Warner Brothers presenta Looney Tunes. Bugs Bunny en El Gran Ronquido. Tonto. Tonto. ¡Renuncio! ¡Estoy harto! Siempre me toca la peor parte cuando estoy en las caricaturas de este guanejo. Claro que tengo un jugoso contrato con el señor Warner. Pues, aquí está mi contrato. Y esto es lo que hago Oye, con viejo, él. no hablarás en serio, ¿verdad? ¿Estás bromeando? De ahora en adelante solo habrá pesca para mí. Y no más guanejos. No. No, viejo. No puedes hacerme esto. Piensa en lo que hemos vivido. Hemos sido como Conejo y Costello. El gordo y el orejón. Como las uñas y el lodo. No puedes hacerme esto. No quieres acabar con la función. Betty Davis me va a odiar por esto. Piensa en tu carrera. Mejor dicho, piensa en mi carrera. Ah, señor Warner, he vuelto. Muy bien, señor Guanejo, gírelo. Este calvo está loco, de verdad.